11 rnant fell-as 32 n ddqayeq ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, mazal ɣer nettkemmil tadwilt n tcerɛit akked Ccix Burbiya ara d-yernu akk ɣef yisteqsiyen-nwen. Tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ɣer uṭṭun n ilem 26 22 90 44. Ǧamila i yellan akka yid-neɣ. Ṣbaḥ lxir a Ǧamila. Lxir fell-awen, ça va? Lxir. Amek i tettilim, labas? Lḥemdullah, fell-am yessa lxir. Asteqsi-inem a weltma. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya ɣef yiwet targit. Naɛam, naɛam. Urgaɣ Rasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yessawel-iyi-d s aportable. Umbeɛd nekkini tefli lefjer akkaki, après nekkini si lferḥ-nni ffɣeɣ ad ttruɣ, ad ttruɣ, ad ttruɣ, après ukiɣ-d. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma d ayen yelhan neɣ d ayen n dir. Naɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Tanemmirt tameqqrant a Ǧamila, ruḥ di lehna, nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen ɣer uṭṭun n ṛṛadyu, ilem 26 22 90 44. Allo? Nesḥassef, iruḥ usiwel-agi, dɣa Ccix, ad d-nerr ɣef usteqsi i d aɣ-d-tefka Asya si Larebɛa n At Yiraten, tettwaxḍeb, meqbel ma, neɣ ad Ad neṭṭef xir. Ad neṭṭef axir asiwel nniḍen. Azref-nsen yezwar. Anɛam. Lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a weltma. Ad ken-iɛawen Ṛebbi. Amin aǧmaɛin. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Anɛam. Sɛiɣ tislit-iw akked mmi xeddmen, ṣṣeḥḥa lehna-nsen, ssekcamen-d bien. Tislit-iw d tacixet. Tura, idrimen-nni n tislit-iw teqqar-as ur ttṣerrifeɣ ara nekkini, d argaz i ilaq ad yaǧ tameṭṭut. Tura mmi meskin, idrimen-nni-ines ḍuru tqeṭṭeɛ tayeḍ, kulci d netta, ɣef igerdan d netta, axxam d netta, kulci, kulci d netta. Nettat idrimen-is tettṣerrif-iten f imawlan-is, f yessetma-s, tin izewǧen ad t-tɛawen, ur ten-nẓerr ara yakk. Tura atan, ass amezwaru mi zewǧen ur tettcriṭ ara akkagi. Tura atan, bɣan atan problème, tura yi-d-iniḍ ma ṣṣeḥ tesɛa lḥeqq tmeṭṭut-agi, idrimen-agi-ines, ad ten-txeddem akken i s-yehwa. Tanemmirt. Nernu ad neṭṭef asiwel nniḍen, Lyas. Waqila yella usiwel. Ɣef 11 u 25 n ddqayeq, ad neṭṭef a Ccix asiwel nniḍen. Mbeɛd, ad d-nerr akk ɣef yisteqsiyen nniḍen. Allo? Allo? Allo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir a weltma. Nekkini, j'appelle pour, je suis une femme, je me suis coupé les cheveux, gezmeɣ acebbub-iw, court mliḥ mliḥ. Gezmeɣ acebbub-iw, meẓẓi mliḥ mliḥ. À la coupe garçon-nni. Tura nekki ḥṣiɣ qqaren-d ilaq ara, لعن الله النساء المتشبهات بالرجال. Nekk mačči deg nniya-w ad tcebheɣ ɣer rriǧal. Berk yexṣer akk s les teintes, le séchoir, gezmeɣ-t bac ad d-iɛawed. Ufiɣ-d la coupe-nni teɛǧeb-iyi, telha. Mais anda ayen nniḍen deg llebsa neɣ deg lmakiyaj neɣ llebsa-iw akken nniḍen, d tameṭṭut normal. Safi, aṭas n medden akkagi, tilawin ttxeǧǧirent-iyi-d, yir tamuɣli yeɛni. Bɣiɣ ad ẓreɣ mi ḥewseɣ deg lmuwaṭṭa ur d-ufiɣ ara est-ce que nnan-d d leḥram ad tgezmeḍ acebbub n tmeṭṭut neɣ ala. Wagi d asteqsi-inem a weltma. Oui, wagi d asteqsi, asteqsi nniḍen, nekkini, j'ai une fille malade, ttawiɣ-tt ar Alger, akkagi deg wass n lexmis. Donc, je suis en voiture, selleɣ-awen-id en voiture, mais ça veut dire, ṣṣbeḥ ad d-nekker, nesɛa rendez-vous ɣef 1 deg Lezzayer, safi uqbel ṭṭhur, ilaq ad waqila deg ubrid. Safi ur nettẓalla ara ṭṭhur, ur nettẓalla ara lɛaṣer, tikwal nettelḥaq-d lmeɣreb. Ula d argaz-iw, yeɛni, safi ma d-nelḥeq akken, ad d-nelḥeq uqbel, tikwal uqbel lɛica, ad nruḥ ad tt-neqḍu. Est-ce que yeǧǧuz ccɣel-agi neɣ ala? Tanemmirt. Wagi d asteqsi-inem a weltma? Oui, ṣaḥḥit. Ok. Ruḥ di lehna a weltma, Ccix Burbiya ad am-d-yerr ɣef usteqsi-inem. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allo? Allo? Allo, lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Faṭima Tiḥesnawen. Ɛeslama-inem. Ad kem-isellem Rebbi. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, nekkini sɛiɣ yemma tewɛer ciṭṭaḥ ɣef tegma ḥyat, yeɛni, gar-as d warrac. Yemma-m tewɛer? Ih, nniɣ-am tegma lemxalfa gar-as d warrac. Ih, nniɣ-am-d, safi sɛiɣ yiwet n weltma, tuqem, teddivorsi. Zik-nni d nettat i ɣ-irefden, i ɣ-igan akk ttawil. Tura tettdumandi-d ciṭuḥ deg wayla n baba-tneɣ. Yemma, nettat i irefden yemma-agi, tettwani-tt et tout, mais lawan ideg i s-teḍleb, tenna-yas ad bnuɣ ciṭuḥ seg wayla-agi d-yeǧǧa baba, tebɣa ad tebnu dinna. Tenna-yas, ḥermeɣ-kem ula di lmut, tebɣa ad tegzem yid-s ṣilat ṛṛaḥim, tebɣa ilaq ad d-thedrem ciṭuḥ i tyemmatin ixeddmen akkagi. Anɛam a weltma. Axaṭer ur d-selleɣ ara mliḥ. Tanemmirt a weltma. Saḥit. Ruḥ di lehna. Saḥit. Ad d-tinim ma tella deɛwessu n dderya neɣ d deɛwessu imawlan kan i yellan. Saḥit. Tanemmirt a weltma. Ruḥ di lehna. D-nerr a ccix ɣef isteqsiyen. Ad d-nuɣal ama d Asya si Larebɛa n At Yiraten, mebla ccek hana tettraǧu tiririt. Tiririt. Tenna-k xeḍben-iyi-d, uqbel ad yi-yawin, ruḥen-d s axxam-nneɣ, s-qqaren i baba, ad tt-nawi ad aɣ-teqdec. Baba-s yugi, yenna-yas ma tebɣam ad tt-tawim, ilaq ad ken-teqdec, ilaq ad tt-tawim. Point. Mi tekcem s axxam ar twacult-agi, tufa alwes-is ixeddem akka Zziyara, yettak zziyara, yettak zziyara. Yenna-yasen i yimawlan n teqcict-agi d akken yelli-twen ur tettesɛu ara dderya. Di leɛmer ad s-ǧǧeɣ ad tesɛu dderya. Nekkni ad nruḥ ar, amek qqaren tura, ar le fond du problème, yeɛni amek qqaren tura, mi s-yefka, yeɛni awal-agi belli ur tesɛu ara dderya. Ar wagi ad nruḥ, wagi xaṭi, wagi d ugur, teqqar 7 snin n zzwaǧ ur sɛiɣ ara dderya, tetqelleq. Tamezwarut, Ṛebbi ihḍer-d ɣef annect-agi ɣef dderya. Ihḍer-d ɣef dderya, yenna-d belli يهب لمن يشاء الذكور ويهب لمن يشاء الإناث ويزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Ṛebbi yenna-d d netta i yettaken bla ma tefkiḍ-iyi-d. يهب di lluɣa lɛarabiya من هبوب, ama d هبوب الرياح, tusa-d bla lebɣi-k. Aḍu ad d-yas, abeḥri ad d-yas bla lebɣi. Akkagi i d-ittas. Ṛebbi ma yebɣa ad d-yefk lḥaǧa, mačči en contrepartie txedmeḍ liman, neɣ en contrepartie d Ṛebbi i yettaken annect-agi. Wagi d nniɛma n Ṛebbi. Dderya d nniɛma. D nniɛma n Ṛebbi subḥanahu. Tagi d tamezwarut. Tis snat, قل لا يعلم الغيب إلا الله. Lɣib iɣab, semman-as lɣib i taɛrabt, axaṭer ɣab, xaṭer ur t-nettwali ara, ur t-nessin ara. Ɣef wacu i s-isemma Ṛebbi lɣib. Idan, lɣib, ala Ṛebbi i t-iẓran. La ccix-agi, wala wayeḍ, wala ḥetta nnabi. Tura ad nebdu, ad nejbed awal ɣef annect-agi, xaṭer tagi d tamsalt n lɛaqida, n liman, ilaq ad tt-nefhem. Déjà, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas: لو أعلم الغيب, ukan ẓriɣ, لاستكثرت من الخير. Ukan ẓriɣ lɣib, tini, azekka, matalan, ass-agi ad tt-rreɣ kan i tẓallit, i ṣṣadaqa, lxir, ur ttɛṣiɣ ara Ṛebbi, xaṭer ẓriɣ belli azekka ad d-yas lajel-inu, matalan. Walakin yenna-d ur ẓriɣ ara. Wagi d nnbi ur yeẓri ara. Anbiya, ṛṛusul ur ẓrin ara acu yilin azekka. U Ṛebbi yeqqar-d, ur teẓri ara tanefsit anda temmet, wala melmi temmet, wala acu ad tesɛu azekka, wala acu rriẓq ad s-d-ikecmen. Idan timsalin-agi d timsalin n Ṛebbi subḥanahu. Donc ilaq yiwen ad yesɛu lxuf. Axaṭer tura ad nekcem ar lqaḍya, est-ce que yezmer ad k-yexdem yiwen lḥaǧa, ur tesɛuḍ ara dderya neɣ acu, ad nekcem ar tagi. Tamezwarut, lḥaǧa yezmer ad k-yexdem d wannect-agi. Asma tamneḍ belli atan yezmer, atan ayen i k-d-yenna ṣṣeḥḥa. Tagi ilaq ad k-yessekcem lweswas. Ad k-yessekcem lweswas. Ad k-yessekcem umuqan n ccirk billah subḥanahu. Ad yuɣal s lxuf-nni, tameṭṭut ad tuɣal la teḥmil. Même psychologiquement, heddren-d annect-agi. Stress ur yettɛawan ara. Le stress-agi irkelli ur yettɛawan ara wakken tameṭṭut ad terfed. Donc ilaq ad teǧǧeḍ lamer i Ṛebbi subḥanahu. Ad yuɣal ma d-yenna yiwen, kkes akken ayen yellan deg uqerruy-ik, i wakken Ṛebbi subḥanahu ad k-id-yerzeq. Tis snat, yezmer ad yili yiwen ad k-yexdem akkagi ssiḥr, cceɛwada, yezmer, n ṣṣeḥ. Tagi d tamsalt n rruqya ccerɛiyya. Yiwen ad iɣer awal n Ṛebbi, ad idɛu Ṛebbi aṭas, ha? Ad idɛu, ad yexdem aman n rruqya, ad ten-issew, ad idhen cwiya s zzit, yeɛni yesɛan awal n Ṛebbi, maɛlic, ad yawi lasbab. U Ṛebbi yeqqar-d, yeɛni, lasbab-agi, جعل لكل شيء سببا. Ṛebbi yerra kul ḥaǧa, yerra ssebba, u ad ikter aṭas, aṭas, axaṭer Ṛebbi subḥanahu yetterẓaq-d anda bla ssebba. Amek i s-d-ifka Ṛebbi i Meryem ɛalayhi ssalam, Ɛisa ɛalayhi ssalam, bla ssebba. Wagi bla même pas ssebba. Ur tezwiǧ ara, yebɣa ad s-d-iwari belli bla ssebba Ṛebbi yetterẓaq-d. U Ṛebbi ar ɣur-s i yella annect-agi, d rriẓq n Ṛebbi lawlad-agi. Ma yella d lḥaǧa ssebba, tenna-d ilaq ad isebbeb yiwen, maɛlic. Ma yella c'est un problème tani de santé, yak akkagi, lḥaǧa yeɛni n tezmert, tfekka n le corps, ad truḥ tani, ad twali amejjay, amek i s-tenniḍ, yiwen n ṭṭbib, i wakken ad s-d-ifk rubbama kra n lasbab. Tenna-d, mi steqsaɣ weltma-tneɣ-agi, tenna-k argaz-iw iwumi iruḥ, nettat ulac d acu tesɛa, argaz-is yenna-yas umejjay akka, tteqlaq-agi i tesɛiḍ, ur ken-iɛawnen ara, ur ken-tesɛum dderya. Nekkini aṭas i d-iḥekkun akka, mi le stress-agi yettemneɛ tameṭṭut, axaṭer s waṭas, ad tekkes akkinna, ad tettwekkel ɣef Rebbi, ad tettkel ɣef Rebbi subḥanu, ad tekter dduɛa. Ila dduɛa i d-qqaren imusnawen aṭas, اللهم مثلا ارزقني وأنت خير الوارثين. Illa anbiya dɛan wanect-agi, amek i yedɛa Sidna Zakariya عليه السلام, asmi i iwala, iɛac di lweqt n Sidna Ɛisa عليه السلام, i iwala yefka-d Rebbi Ɛisa bla ssebba, u netta yezweǧ, tameṭṭut-is meqqret di leɛmer, netta meqqer, yenna-yas: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Rebbi yestajeb-as-d, فوهب له يحيى, yefka-yas-d Sidna Yeḥya عليه السلام. Akkagi, yeɛni, ilaq ad ixdem ineslem neɣ tineslemt. U tenna-yak akka, ttqellibeɣ ad xedmeɣ ruqya n ccṛaya, meɛna ur ufiɣ ara win ara tt-id-ixedmen. A ccix, nettat s yiman-is tezmer ad terqu? Tezmer, tezmer ad d-tɣer, amek i d-nenna, daymen ad tt-id-nɛawed, ad d-ddem cwiya n waman, ad d-tɣer tamezwarut surat Lfatiḥa, nettat i d ṣṣeḥ, nettat i d la base, surat Lfatiḥa, ad d-ternu ad d-tɣer ayat lkursi, tis snat, ad d-tɣer بداية البقرة، واحد، يعني الآيات الأولى، timezwura, ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه إلى آخر. Tezmer ad d-tɣer kra n layat, yeɛni tineggura n surat Lbaqara. Ad d-tɣer snat n tsurtin timecṭaḥ, meqqar قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Ad d-ternu surat Lixlaṣ, قل هو الله أحد. Ad tedɛu dduɛa i tebɣa daxel n waman-nni, ncallah, ad tessu, ncallah, ad yili d ddwa. Ncallah. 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 A ccix, ad nkemmel isteqsiyen-nneɣ, ad nruḥ arma d Saɛid, i d-yennan argaz akked tmeṭṭut ur sɛan ara akka dderya, wwin-d, bɣan ad ṛebbin agrud, ad t-id-awin, ad t-ṛebbin, ad t-rren am mmi-tsen, u bɣan ad s-xedmen lɛaqiqa. Tura, tamezwarut ad nehder, meqqaren lkafala. Xaṭer ila lkafala, ila tabanni, mačči kif kif. Hedren-d ccuyux yettɛeddin dagi, u nehder-d ula d nekkni merra fell-as, ila ayen iǧewwez ccreɛ, ila ayen ur iǧewwez ara. Ad d-tawiḍ yiwen ad t-trebbiḍ, ama d aqcic neɣ d taqcict tamecṭuḥt, yesɛan aseggas, sin, tlata, wagi qqaren-as lkafala, u Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: الكافل معي يوم الجنة. Yenna-yasen: أنا وكافل اليتيم كهاتين، فأشار إلى السبابة والوسطى. Yenna-yasen: nekkini am sin iḍudan-agi di lǧennet, win ad iṛebbin aqcic amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt. Akka yili akked-s di lǧennet. Lmeɛna-ines tesɛa aǧer ɛaḍim. U Ṛebbi ihḍer-d ɣef Zakariya-agi d-nenna, netta i d-iṛebban Meryem عليه السلام. وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا وجد عندها رزقا قال يا مريم إلى آخر الآية. Fa Ṛebbi subḥanu yedker-d lkafala. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: win ara ikeflen, win ad iṛebbin aqcic neɣ taqcict, ad yili kudi di lǧennet. Lḥaǧa yelhan mliḥ, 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 a s-nini Saɛid, awi-t-id. Yelha. Lḥaǧa, laǧer a Ṛebbi meqqer mliḥ, mliḥ, mliḥ. U Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-d, yeɛni, win ay imesḥen, yeɛni, ɣef uqerru n lyatim, yeɛni, agujil, kul ma, yeɛni, ay imseḥ akka, Ṛebbi ad s-yettemsaḥ ddunub-ines, ad s-itekkes seyyi'at i lɛebd-agi. Lḥaǧa yelhan mliḥ, mliḥ. Yeqqim-d tura i wakken ad s-txedmeḍ lɛaqiqa, xaṭer yenna-d ad s-xedmeɣ lɛaqiqa. Lɛaqiqa, yeɛni, yenna-tt-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i mmi-k neɣ i yelli-k. Walakin ma yella yebɣa ad tt-ixdem, walakin ur s-nsemma ara akka lɛaqiqa. Yebɣa, yeɛni, yewwi-t-id, yefreḥ s-yes, yezla kada, kada. Ncallah ad yili d ṣṣadaqa, maɛlic, yeɛni, ad tt-inwi d ṣṣadaqa, ncallah. D lajer irkelli, ad tt-iṣeddeq ɣef lfuqara, xaṭer lɛaqiqa ilaq ad tt-tefkeḍ i yimeɣban. Ma tezluḍ ɣef mmi-k neɣ ɣef yelli-k, ad tefkeḍ ad ččen imeɣban, wigad, yeɛni, neɣ d la famille, neɣ kada, ad tessufɣeḍ, mačči i uxxam-ik kan, mačči iman-ik kan. Akka ad ixdem, ncallah, d lajer ɣef lajer, ncallah. أجر وأجر. Qqaren-ak: وزيادة الخير خير. Ncallah. Ncallah. Nuɣal ama d asteqsi nniḍen, d tayemmat akka testeqsay ɣef mmi-s, tenna-k yella d ameẓyan mmi, iɛedda-d wefrux, yewwet-it s teẓrut, yeɣli-d yemmut, u lɣaci nniḍen qqaren-as d akken aqrur-agi-inem yewwi ddnub ameqqran. I tezwara, ilaq ad s-nekkes, amek iqqar-agi tura, ugur, ad s-nekkes, amek iqqar-agi tura, ayen i tufa di tnefsit-ines, yeɛni, lḥaǧa yellan annect-agi, aqcic amecṭuḥ, رفع القلم, ur yessin ara. U Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yak: رفع القلم عن ثلاث, u yenna-d: عن الصبي حتى يحتلم. Ɣef uqcic amecṭuḥ, ur itkellef ara Ṛebbi, alamma yemqer, ur yeẓri acu yexdem, ur yesɛi la ddnub, la walu, ur yesɛi walu, la takeffart, la ddnub, ulac acu txedmeḍ fell-as. Tagi d tamezwarut, walakin ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Ilaq ad nẓer belli lislam yettṛebbi dderya. Ilaq ad nṛebbi dderya. Snin, ilaq ad tenɣeḍ afrux-agi, ilaq ad tenɣeḍ amcic-agi, ilaq ad tenɣeḍ wigad-agi sɛan kadalika lḥurma. Ṛebbi subḥanu sɛan lḥurma. U d'ailleurs, yawm lqiyama, ad d-asen yakk ugad n lḥayawanat-agi, lḥiwan i tenɣiḍ akkagi kan, bla, yeɛni, lɛibad imeqqren, bien sûr, ɣef wacu heddreɣ. Aqcic-agi atan nezwar-d awal fell-as. Ad d-asen, ad s-inin Rebbi ɣef wacu yenɣa. Ini-as i wagi i d-yenna ɣef wacu yenɣa. Ur yenɣa i wakken ad yečč, ur yenɣa axaṭer-nni yugad, am lḥayawan tugadeḍ ɣef iman-ik. Ini-as, seqsit Rebbi ɣef wacu yenɣa. Ɣef wannect-agi ilaq ad nṛebbi, walakin dderya-nneɣ ɣef wannect-agi. Bac ad sɛun ṛṛeḥma deg wulawen-nsen. Ǧamila, tenna-k, ṭṭseɣ urgaɣ, uqbel, Nasima, yella aseqsi wis sin, tenna-d: رأيت إبراهيم في المنام. Fi lḥaqiqa, win ay iwalin lanbiya tani di lmanam, d lḥaǧa yelhan. Lḥaǧa yelhan, tenna-d axaṭer ma d lḥaǧa yelhan, bien sûr, lḥaǧa yelhan. U kul ḥaǧa ad twaliḍ, yeɛni, ad k-id-ittwellih Rebbi. U Ibrahim, c'est un symbole, d azamul n lislam. D amezwaru i isemman imdanen, i isemman iman-is المسلم. هو الذي سماكم المسلمين من قبل وفي هذا. U Rebbi yeqqar-d: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Sidna Ibrahim, c'est un symbole. D'ailleurs, c'est un symbole ar Lyahud, ar Iwdayen, pour les Juifs, c'est un symbole ar Imasiḥiyin, pour les chrétiens, et c'est un symbole ar inselmen. Ula d nnbi ucbiḥ, asmi yesɛa mmi-s, uqbel ad yemmet, isemma-yas Ibrahim. I mmi-s n nnbi ucbiḥ. Idan, win iwalan Ibrahim, c'est un symbole n ddin, c'est un symbole n lislam, lḥaǧa lɛali, yeɛni. U Ǧamila, tenna-k, urgaɣ yessawel-iyi-d Ṛṛasul deg portable. Tagi n portable telha cwiya. Hiya fi lḥaqiqa. Tenna-k ufiɣ-d iman-iw akken mi ẓriɣ d Ṛṛasul i d ay-d-yessawlen, tettru. Tettru. Tagi atan tura tekfa, yelha kan ad d-yessawel irkelli-agi. Ncallah. Ncallah. Hiya fi lḥaqiqa, ncallah d ayen yelhan daɣen. Ncallah. D asirem irkelli wagi. Daymen yiwen ad icekkeṛ Rebbi ma yettwali lḥaǧa yelhan, lḥaǧa ur yessexlaɛen ara, lḥaǧa, yeɛni, yakk nnbi ucbiḥ yenna-d akkagi di kra n laḥadit. Yeqqar-d lḥaǧa yessewḥacen, lḥaǧa ur yelhan ara, winna من الشيطان، من الشيطان. Yebɣa ad d-yini, ama d lḥaǧa yelhan, lḥaǧa iwali yiwen, lḥaǧa amek i d-nenna tura ɣef Sidna Ibrahim, c'est la même chose, win iwalan Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣafi atan as-iqqar aql-ik deg ubrid, as-iqqar ili-k amek lliɣ, as-iqqar sɛu laxlaq i sɛiɣ, yeɛni d awelleh, yeɛni fi lḥaqiqa, d awelleh. C'est-à-dire, as-iqqar kemmel akka, tbeɛ-iyi-d, axaṭer ma tiliḍ relié, tiliḍ tcuddeḍ ar lanbiya, c'est très important. C'est très important, wagi mi qqaren, ça veut dire, tesɛiḍ abrid amek ad telḥuḍ. U di lweqt-agi-nneɣ, nekkni daymen nettḥewwiǧ ad nesɛu abrid, ad nesɛu amek i qqaren tagi, voilà, ad neḍfer, ad nesɛu amek i qqaren tagi tura, kra les repères. D'ailleurs, ad truḥeḍ ar yiwen ur yesɛin ara les repères, ad tafeḍ daymen mqelleq, ur yeẓri ara acu yetbeɛ, ur yeẓri ara ɣef i d-ixleq Rebbi, ur yeẓri ara anwa i t-id-ixelqen, ur yeẓri ara. Ma yella d nekkni, lḥemdullah, daymen nḥemmel Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nettwali-t di lmanam, u ncallah ad nkemmel akkagi, u ad tt-issextem Rebbi ɣef ccahada, ncallah. Ncallah, ncallah, a ccix. Yiwet n tmeṭṭut daɣen tefka-d asteqsi nniḍen, imi mmi-s yezweǧ, mmi-s akked teslit-is d ixeddamen. Zedɣen akken, tislit-is mi d-tedda, ur tettṣerrif ara, teqqar-as i wergaz-is: "D kečč kan ara iṣerrfen, nekkini la paie-inu ur tt-tettnaleḍ ara." Tura tamsalt-agi tura teffeɣ-d d tajdidt, zik ulac, yeɛni tilawin c'est rare, tameṭṭut ad tafeḍ txeddem. Ma tesɛu iṣurdiyen, elle va les investir, ad yiwwas fell-asen, walakin ad truḥ ad teffeɣ, ad teqqim, yeɛni, toute la journée, yal ass, u kul ass akken, di berra, u tameṭṭut, yeɛni, n urgaz-is-agi, taḍeggalt-is, taḍeggalt-is-agi, nettat ay ixeddmen deg uxxam, nettat ad d-yettheggin lmakla, tamɣart-is, d nettat, yeɛni, ay ixeddmen kulci, hiya fi lḥaqiqa, la moindre des choses, tessefk i tmeṭṭut-agi, parce que ad txeddem ayen normalement ad texdem-it tameṭṭut n urgaz-is, ay tameṭṭut n mmi-s. Ɣef wannect-agi ilaq yiwen ad iwali daymen ad yekilibri lḥala. Ur ilaq ad as-yini idrimen-agi ad ten-fkeɣ kan yeɛni i twacult-iw. Yeɛni amek i d-nenna tagi, ma yella d weltma-s tṣerref fell-as, ma yella d zzwaǧ tṣerref fell-as, mais tagi ccɣel yemma-s. Ur tettu ara, ilaq ad nẓer akkagi, ma tezweǧ taqcict, ad truḥ ad tɛic ar imawlan n urgaz-is. Ad yuɣal baba-s d baba-s. D'ailleurs, teqqar-as baba, yemma-s teqqar-as yemma. Tagi ilaq ad s-d-teqḍu, ilaq bac ad tili tagmat. Ad tili tagmat gar tayemmat-agi, llan kra, kini tagi ḥemmleɣ-tt kter n yemma. Ya fi lḥeqq, ربما ur yetbiḍ ara wanect-nni, walakin nebɣa ad d-nini belli ilaq ad tilin bonnes relations gar, ur tilin ara uguren. Atan tenna-d mbeɛd vers la fin yella ugur. Dagi ad d-nini d taqcict-agi i iɣelṭen. Xaṭer akk i d-nenna, matalan, tayemmat-agi n uqcic-agi tenna-yas efk-iyi-d akk idrimen-im. Ad d-nini tagi d tayemmat i iɣelṭen. Ma yella ur s-tefki ara akk, ad d-nini d taqcict-agi i iɣelṭen. Acu nebɣa nexdem? Ad nikilibri. Ad nawi lmizan. Ilaq ad teqḍu, ad tettekki deg uṣerref, ad teqḍu ma yella d ddwa, ad t-id-taɣ, ma yella yehlek yiwen deg uxxam, kif ad teṣref, u même temps ad teǧǧ iman-is. Llan kra i d-yettfeṣṣilen akkagi, au moins qqaren-d un tiers, au moins, akkagi, yeɛni, c'est pas des calculs exacts, yeɛni, mačči leḥsabat, walakin tezmer ad tefk ɛla laqal ttelt n la paye-ines, ad tṣerref-it deg uxxam. Akka, c'est des solutions. Akka, kul yiwen ad d-yaf, mi qqaren akkagi tura, une solution i uxxam-is. Nuɣal s usteqsi nniḍen i d-tefka weltma-tneɣ, tenna-k nekkini gezmeɣ acebbub-iw, u llant tlawin, lɛibad ay d-immagaren akka deg ubrid, smuqulen-iyi-d yir tamuɣli. Nettat acebbub-is ur yeččur ara, tegzem-it i wakken ahat ad as-d-yacer. Neṣṣeḥ, hiya fi lḥaqiqa, awalen, tenna-d belli yella lḥadit i d-iqqaren laqara tameṭṭut, yeɛni, ad taweḍ, ad tuɣal ccɣel d argaz. Neṣṣeḥ, wagi llan aḥadit ad temcabi di kulci. Atan ad nettwali tura, ma nwali lɣerb, à l'Europe, yuɣal ibeddel ula d tafekka-ines, ibeddel le corps, yebɣa ad ibeddel, ad yuɣal, waḍ s win newweḍ, ɣef wannect-agi nekkni ḥedran-aɣ-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neṣṣeḥ, ula qqaren yiwen ad yaweḍ alamma ad ibeddel ayen i s-d-yefka Ṛebbi n lxelq-ines, akkenni, d yiwen d argaz, yiwen d tameṭṭut, akkagi i yerra Ṛebbi lqanun di lqaɛa, akkagi i tebna ddunit. Tura ma yella d timsalin-agi, yeɛni, akka, tura, tagi d'abord tezweǧ. U peut-être tebɣa ad tcebbeḥ i urgaz-is, c'est ça. Akid, madam axaṭer-nni d tameṭṭut izewǧen s dderya-ines, i d-tenna, aṭas n lɛulama i yeǧewzen akkagi, wakken ad tseggem, yeɛni, acebbub-is i urgaz-is, amek i iwala, yeɛni, yecbeḥ, s wayen yernan fell-as, kada. Tura tani ma teǧǧa tani acebbub-is akken ixir, amek i d-qqaren imusnawen, tagi d tamsalt, yeɛni, yella gis lxilaf ar imusnawen aṭas, surtout ma yella d tameṭṭut, yeɛni s uxxam-is, i izewǧen, i yebɣan, yeɛni, amek i qqaren tura, tessefreḥ axxam-is, ǧewzen aṭas imusnawen annect-agi. U terna-d asteqsi nniḍen, d akken tesɛa yelli-s tehlek, nettat akked wergaz-is ttawin-tt i wakken ad tt-tawi. Taẓallit n ṭhur d lmeɣreb d lɛaṣer tettaṭṭaf-iten deg ubrid. Mi ara d-asen, ttẓallint, jemɛent-tt-id. Neṣṣeḥ, terna-d lmeɣreb, tenna-d ula d lmeɣreb, merra, merra, ad truḥ deg ubrid, ad tt-iṭṭef ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb. Ad d-tekcem, yeɛni, yeffeɣ ula d lweqt n lmeɣreb. Dagi ad d-nini, ad d-nefk une solution pour tout le monde. Amek i qqaren akkagi, xaṭer win yellan d amsebrid. Ma yeffeɣ yiwen d amsebrid, nenna-d ṭhur akked lɛaṣer, ad ten-iẓẓal, imma di lweqt n ṭhur, imma di lweqt n lɛaṣer. Akka i ccṛeɛ i d-yenna. Yeɛni ma taweḍ kan, atan yella amkan anda ad teẓẓal. Atan d matalan ad d-nini di 1:30, ad teẓẓal ṭhur, ad ternu lɛaṣer. Snat terkiɛin, snat terkiɛin. Ahi musafira, tenna-d si Tizi Uzzu ar Lezzayer. Yak akka. Yella ccerṭ meqqar 80 kilomètres, atan d tamsebrit, ad teẓẓal ṭhur akked lɛaṣer deg yiwen n lweqt. Tezmer ad teẓẓal ṭhur akked lɛaṣer ɣef 5, 5:30, 6. Ad teẓẓal ṭhur akked lɛaṣer. Neqqar-as wagi ttaxir. Ay twexxer ṭhur ar lɛaṣer. Neɣ ad teẓẓal lɛaṣer i d-nenna ar ṭhur. Ma d lmeɣreb ad d-tawi nniya tẓallit akked lɛica. Ma yella twala ad d-ikcem lweqt-is, ad d-ikcem ar dagi, ama tura ɣef 7:30, 8, ad d-tawi nniya ad teẓẓal lmeɣreb akked lɛica deg yiwen n lweqt. U yeǧuz akkagi teẓẓal di lweqt-is. Axaṭer amsebrid yesɛa tlata n lewqat. Yesɛa lweqt n ṣṣubḥ, yesɛa lweqt n ḍhur akked lɛaṣer, qqaren-as ḍuhrayn, yesɛa lmeɣreb akked lɛica, qqaren-as lɛicayn. Akka i s-qqaren lfuqaha, ḍuhrayn u lɛicayn. Donc, ad twali amek ad tṣeggem lumuṛ-agi. Ama ad teǧǧ ur tettẓalla la ṭhur, la lɛaṣer, la lmeɣreb, ma tekcem-d, dagi iruḥ lweqt n tẓallit. U Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الصلاة في وقتها خير من الدنيا وما فيها. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka d-yeqqar. Taẓallit di lweqt-is tif akk ayen yellan di ddunit. Atan, yeɛni, leǧwab ɣef useqsi-agi. Akka, nuɣal arma d asteqsi n Faṭima, tenna-k yemma txeddem akka amgarad gar warrac d teḥdayin. Yelli-s tesɛa akka yelli-s tameqqrant, nettat, yemma-s tagi tehlek, nettat i tt-irefden, tqeddec-as, tettawi-yas-d, tettaɣ-as-d ddwa, tettak-as yakk ayen i s-ilaqen. Asmi teḍleb akal i wakken ad tebnu deg-s, yemma-s-agi tenna-yas: "Ḥermeɣ-kem, suffɣeɣ-kem." Di tazwara, tenna-d lxilaf. Lxilaf-agi ḥaram. D leḥram di ddin-nneɣ, tayemmat neɣ ababat ad yexdem lxilaf ar dderya-ines. Yella lḥadit deg wannect-agi, u yella l'aya i d-iqqaren: إن الله يأمركم بالعدل، إن الله يأمر بالعدل والإحسان، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، iqqar-d: ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. Aṭas n l'ayat i yellan deg wawal n Ṛebbi subḥanahu i d-yettweṣṣin ɣef leɛdel. N imawlan, gar leɛdel dagi, c'est vaste, c'est pour tout le monde. Acu kan a ccix, mi ara d-tafeḍ tesɛiḍ akka dderya, tesɛiḍ xemsa n dderya, tlata tullas, sin warrac, ad naf snat n teḥdayin-nni timecṭaḥ lhut-d aṭas s yemma-tsent. Ncallah ad naweḍ ar umuqaren listitnaat, les cas particuliers. Ad nhedder d'abord les règles générales. Alors, les règles générales, القواعد العامة di ddin-nneɣ, leɛdel. Alammi d-nnan lɛulama, Ṛebbi, ula d igenwan, ula d lqaɛa, yebna-tt ɣef leɛdel. Leɛdel. ووضع الميزان. Akka i s-isemma Ṛebbi Lqur'an Karim leɛdel. Aywa, isers lmizan. Tagi d tamezwarut. Ilaq ad yexdem yiwen lemxalef gar dderya-ines. Af ayɣer? Xaṭer ça crée. Yeɛni, atan yexdem-d yiwen wugur gar atmaten akked tisetmatin. Ad yuɣal, yeɛni, wa ad ikreh wa, baba-t ad ikreh tayemmat, ad ikreh rubbama baba-t, ad yuɣal ad yerwel seg uxxam, ad yuɣal ad iwali ma yas-iḥqer, ad yuɣal ad yesɛu am les problèmes-agi d-nenna, yeɛni, letmat-nneɣ i iɛeddan zgelli-nni, les problèmes n uqcic amecṭuḥ, umi qqaren des complexes, ad yuɣal complexé, hein, عقد نفسية, et ainsi de suite. Donc, wagi lɛulama, yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi yiwen uṣaḥabi, وهو النعمان بن بشير, yefka i yiwen n mmi-s yiwet n tɣawsa, ur s-ten-yefka ara i wiyaḍ. Yemma-s tenna-yas: ala, ur xeddmeɣ ara lemxalfa-agi gar dderya-inu. Tenna-yas: ih, mala ruḥ ɣer Ṛṛasul, seqsi-t. Iruḥ ɣer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: tefkiḍ-asen akk i dderya-inek? Yenna-yas: ala. Yenna-yas: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ur xeddmet ara lemxalef, ur xeddmet ara lemxalef gar dderya-nwen. Ɣef annect-agi, tagi d tamezwarut. Tis snat, tura ma yella yiwen yerfed baba-s, yerfed yemma-s, ukli baba-s yefka-yas cwiya akka, axaṭer yettṣerrif ula seg yidrimen-is akka, c'est des cas particuliers, u ma idrimen-is yessexdem-iten rubbama i baba-s, i yemma-s, tayemmat-nni neɣ baba-s-nni ad iwali akka, yelli-s-nni terfed-it, winna nniḍen ur yecliɛ ara yakk deg-s. Amek ara iɛadel, amek ara yesseɛdel gar-asen? Tura leɛdel, ma yefk lḥaǧa tagi kul i d-nenna akkagi timeqraḥanin, lqaɛa, ilaq ad yeɛdel. Wagi ilaq ad yeɛdel, axaṭer il va créer un problème ay yeqqimen akken ula ma yemmet. Ma yella d idrimen, ur yettṣerrif fell-as, yettaɣ-as-d ddwa, kada, yefka-d cwiya seg idrimen-is, axaṭer netta i yellan deg uxxam dinna, maɛlic, wannect-agi. Xaṭer netta yessexdam i uxxam, i yemmat, i tyemmat, i baba-t, yeɛni ay yettṣerrif. Ama tagi ḥerma kada, ur yelli ara, yeɛni, ur yeǧuz ara, ur yeǧuz ara ad tleɛneḍ, ur yeǧuz ara ad tḥermeḍ dderya, ur yeǧuz ara ɣef cci n ddunit. U ddunit atan d lfani, ddunit ukk la tettruḥ ad tekfu, ur ilaq ara yiwen ad iḥerrem dderya-ines ɣef annect-agi, u taqcict-agi d-yennan ilaq ad tefk i nettat kan, f lḥaqiqa wagi d lqaɛa, ilaq ad teɛdel lqaɛa. Xaṭer lqaɛa, mačči am lḥaǧa, mačči am tedrimt, am lqaɛa, azekka ad yili c'est un problème, yiwet tesɛa lqaɛa, yiwet ur tesɛi ara, yiwen yesɛa, yiwen ur yesɛi ara, ma yella ḥerm-agi ur yeǧuz ara, tayemmat tenna-d axaṭer-nni wehhim-d cwiya, welhem-d, neṣḥem-d lwaldin-agi, mačči kan d lwaldin. Ncallah ad yili lweqt anda ad nehder ɣef dderya akter, ncallah, xaṭer lweqt, yemken akka tura iḥerṣ-aneɣ, iḥerṣ-aneɣ-d. Tanemmirt tameqqrant, Ccix Burbiya. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad k-id-nemlil ass n lexmis. Ncallah. Tanemmirt.